Анлӑ тавракурӑмлӑ, ҫивӗч ӑс-тӑнлӑ, ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшакан ҫынччӗ, теҫҫӗ Аркадий Ӗҫхӗл сӑвӑҫа тӑвакансем. Вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш прозаикне, поэтне, драматургне, публицистне, сатирӑпа кулӑш ӑстине паян Шупашкарти Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче аса илчӗҫ. Кунта литература каҫӗ иртрӗ. Пире кам ачашӑн лӑпкать пӗчӗкрен, чипершӗн тӑвасшӑн ҫунать чӗререн. Ҫак йӗркесене кашни ҫын астӑвать пулӗ. Вӗсене шӑпах чӑваш прозаикӗ, поэчӗ, драматургӗ, публицисчӗ, сатирӑпа юмор ӑсти Аркадий Ӗҫхӗл шӑрҫаланӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Янсакасси ялӗнче ҫуралнӑскер мӗн ачаран сӑвӑсем ҫырма, тӑван халӑх историпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Унӑн хайлавӗсем ырӑ ӗҫсем тума, ҫынна хисеплеме, ҫут ҫанталӑка юратма вӗрентеҫҫӗ. Ӑна хӑш-пӗр юлташӗсем сӑввисенче хӗвел нумайшӑн питленӗ. Мӗнле-ха хӗвел нумай ан пултӑр? Ҫут ҫанталӑк питӗ илемлӗ, вӑл ҫамрӑк, вӑй тапса тӑрать. Ҫавӑнпа та унӑн сӑввисенче савӑнӑҫ питӗ нумай, хӑй те вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ ҫын пулнӑ. Асӑну каҫне Аркадий Ӗҫхӗл сӑвӑҫӑн тӑванӗсем, юлташӗсем, пӗлӗшӗсем пухӑнчӗҫ. Нумайӑшӗ астӑваҫҫӗ ӑна, пурте ырӑпа асӑнаҫҫӗ. Вӑл «Канаш», «Коммунизм ялавӗ» хаҫатсенче, илемлӗ литература «Ялав» журналсенче ӗҫленӗ. Чӑваш писателӗсен союзне ертсе пынӑ. Литературӑри ӗҫ-хӗлне иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче кӳлӗннӗ. 1935 ҫулта вӑл «Ырӑ кун» ятпа сӑвӑ пуххи кӑларнӑ. Тепӗр тӑхӑр ҫултан «Ӑмӑрт кайӑк» поэма ҫырнӑ. Кун хыҫҫӑн ӗҫ-хӗл ячӗ анлӑ сарӑлнӑ. Пурнӑҫ тӑршшӗпе вӑл 50 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн сӑввисемпе чӑваш композиторӗсем сахал мар юрӑ хывнӑ. Вӗсем халӗ те час-часах янӑраҫҫӗ. Драматурги жанрӗнче те мӗн чухлӗ пьеса ҫырнӑ. Ҫавсене пурне те Академи театрӗн сцени ҫинче лартнӑ. Артистсем вӗсене унта вылякансем пурте ҫав тери хисеплесе вылятчӗҫ. Виҫӗ туй анчах мар, ыттисене те, пурне те, пурне те ҫав тери хӑй вӑхӑтӗнче пысӑк хак панӑ вӗсене. Унӑн шӳтпе кулӑш пултарулӑхӗ ҫӑлкуҫ пекех тапса тӑратчӗ яланах. Кирек хӑҫан та, кирек хӑш вӑхӑтра та вӑл юлташла тӑрӑхлав япалисене. Аркадий Ӗҫхӗл сӑввисенчен вӑл ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ та хастар ҫын пулни курӑнать. Унӑн уҫӑ та ырӑ сӑнарӗсем темӗнле кичем ҫынна та пурнӑҫ ҫине урӑх куҫпа пӑхма, Турӑ панӑ куна хаклама хистеҫҫӗ. Сӑвӑ ҫӗклетӗр кашнийӗшӗ куҫне, ача хисеплетӗр тӑван амӑшне. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.